Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта хыпарсен тишкерӗвӗ. Иртсе пыракан эрнери чи паллӑ пулӑмсем патне таврӑнатпӑр. Кӗркуннен юлашки кунӗнче чӳк уйӑхӗн 30-мӗшӗнче Патшалӑх Канашӗ республикӑн 2018-мӗш тата ҫитес икӗ ҫуллӑх бюджетне йышӑнчӗ. Чӑваш Ен хыснин калӑпӑшӗ, тупӑшсемпе тӑкаксем тата вӗсен тӗп сулӑмӗсем ҫинчен малалла тӗплӗнрех Олеся Русакова корреспондент каласа кӑтартать. Аккредитаци. Чӳк уйӑхӗн 21-мӗшӗнче бюджета пӗрремӗш вулавра пӑхса тухнӑ. Сӗнӳсене шута илсе иккӗмӗш валли улшӑнусем хатӗрленӗ. Вӗсене комитетсенче тата ӗҫ ушкӑнӗсенче сӳтсе явнӑ. Финанс министрӗ Светлана Енилина экономикӑри лӑпкӑ мар лару-тӑрура яваплӑ документа хатӗрленӗ чухне уйрӑмах асӑрхануллӑ пулмаллине, кашни пуса виҫсе пайламаллине палӑртрӗ. Патшалӑх Канашӗн ертӳҫи Валерий Филимонов ҫирӗплетрӗ ҫак шухӑша. 18 ҫулшӑн, 19 20 ҫулшӑн паян эпир ҫирӗплетрӗмӗр. Ҫакӑ бюджетра пӗтӗм социаллӑ пирӗн лартнӑ йышӑнусем вӗсем кӗртнӗ. Ҫавӑнпа та если 17-мӗш ҫулпа, 18 ҫулпа пӗр-пӗрне танлаштарсассӑн 18 ҫул тата лайӑхтарах 17-мӗш ҫултаран. Пӗтӗм социаллӑ обязательствӑпа. Хушма укҫа-тенке пурӑнмалли условисене лайӑхлатма, ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ куракансене ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ пулӑшусемшӗн тӳлеме, ача сачӗсене юсама уйӑрчӗҫ. Ҫитес ҫулхи бюджет та яланхиллех социаллӑ сулӑмлӑ пулӗ. Укҫан пысӑк пайне вӗрентӳ, сывлӑх сыхлавӗ, культурӑпа социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ытти сферӑна ярӗҫ. Владимир Путин Президентӑн 2012-мӗш ҫулхи ҫу уйӑхӗнчи хушӑвӗсене пурнӑҫлама вара ҫитес ҫул 8 миллиарда яхӑн укҫа уйӑрӗҫ. Ҫапла майпа культура тытӑмӗнче ӗҫлекенсен ӗҫ укҫи 20%, тухтӑрсен 41% таран ӳсмелле. Хушма пӗлӳ паракан педагогика ӗҫченӗсен шалӑвӗ вара кӑҫалхинчен 13% пысӑкланӗ. Вӗрентӳ тытӑмне ҫӗнетсе улӑштарас енӗпе те республикӑра сахал мар ӗҫлеҫҫӗ. Ҫитес ҫул вӗрентӳ учрежденийӗсене тума тата ҫӗнетме пӗлтӗрхинчен ытларах укҫа уйӑрма палӑртаҫҫӗ. Пурте пӗлекен БРИКС пӗрлешӗве пилӗк ҫӗршыв кӗрет: Бразили, Раҫҫей, Инди, Китай тата Африкӑн Кӑнтӑр Республики. Пысӑк ҫӗрсен пысӑк проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме халӗ БРИКС ятпах ҫӗнӗ банк ӗҫлет. Ун тӗллевӗ асӑннӑ патшалӑхсенче инфратытӑм аталанӑвне укҫа-тенкӗпе пулӑшасси. Асӑннӑ банкӑн элчисем Шупашкарта пулчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗпе тата тӗп хула ертӳлӗхӗпе тӗл пулса мӗнпур ҫӗршыва канӑҫсӑрлантаракан икӗ тӗп ыйтӑва пӑхса тухрӗҫ. Пӗри – ҫынсене таса та пахалӑхлӑ шывпа тивӗҫтересси, тепри – хыт каяшсене тӗрӗс тирпейлесси. Ун валли тасатакан ятарлӑ ҫурт-йӗр хута ямалла та укҫа кирлӗ. Ҫак ыйтӑва татса пама БРИКС шутне кӗрекен Раҫҫее ҫӗнӗ банк пулӑшма хатӗр. 2018-мӗш ҫул пуҫламӑшӗнче Атӑлҫири хуласене суйласа илет те вӗсен проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшать. Калӑпӑр, Чӑваш Енре ҫак укҫапа Ҫӗнӗ Шупашкарӑн Атӑл ҫыранне тата каяшсене биологи тӗлӗшӗнчен тасатакан тытӑма ҫӗнетме пулать. Халӗ проектсен калӑпӑшӗпе укҫа-тенкӗ виҫине палӑртакан хутсене йӗркене кӗртсе ӗлкӗрмелле. Ун валли республикӑн шӑп та лӑп пӗр уйӑх пур. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пыракан координаци канашӗнче демографи лару-тӑрӑвне лайӑхлатмалли майсем пирки калаҫрӗҫ. Иртнӗ юнкун Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ирттернӗ канашлура ку енӗпе чылай сӗнӳ пулнӑччӗ. Вӗсене пирӗн республикӑра еплерех пурнӑҫа кӗртме пулни ҫинчен Елизавета Зайцева каласа кӑтартать. Ҫӗршыври демографи лару-тӑрӑвӗ лайӑх енне улшӑнмалла. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин панӑ сӗнӳсем ҫуралакансен йышне ӳстерме тивӗҫ. Ҫитес ҫул Раҫҫейри утмӑла яхӑн регион ҫемьере виҫҫӗмӗш ача ҫуралнӑшӑн федераци пулӑшӑвӗ илӗ. Программӑпа килӗшӳллӗн нумай ачаллӑ ҫемьесене паракан пособие 2017-мӗш ҫулта пама чарнӑччӗ. Ку пирӗн республикӑра ҫуралакансен йышӗ Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран пысӑкрах пулнипе ҫыхӑннӑ. Нумаях пулмасть Владимир Путин сӗнӗвӗпе нумай ачаллӑ ҫемьесене пулӑшас йӗркене улшӑнусем кӗртрӗҫ. Паян вара республика Пуҫлӑхӗ 2017-мӗш ҫулта ҫуралнӑ ачасене кӑҫалхи чӳк уйӑхӗнчен ҫак ҫӑмӑллӑха илме май паракан хушу кӑларчӗ. Раҫҫей Федераци территорийӗнче ҫавнашкалах эпир хамӑр юратнӑ республикӑра яваплӑ йышӑнусем йышӑннӑ. Ҫемье чысне ҫӳллӗрех шая ҫӗклес тесе, ҫавнашкалах ҫамрӑк ҫемьесене пулӑшас тесе нумай ачаллӑ ҫемьесене бюджетран укҫа-тенкӗ парса пулӑшас тесе эпир ӑна мӗншӗн тапӑр? Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ачасем. тӗрлӗ тӗслӗ ҫемьере ҫуралаҫҫӗ пулсассӑн, ҫитӗнеҫҫӗ пулсассӑн, пирӗн вӗсене пӗр пек шайра Раҫҫей Федераци гражданӗсене илетпӗр пулсассӑн, пӗр пек шайра йӗркеллӗ тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнтермелле. Ҫавна майӑн хӑш ҫемьесенче укҫа-тенкӗ сахалтарах, эпир бюджетран уйӑрас укҫа-тенкӗне 2018-мӗш, 19-мӗш, 20 ҫулсенче ытларах пӑхса хӑварнӑ тесе каласшӑн. Малашне ҫемьере пӗрремӗш ача ҫуралсан та патшалӑх пулӑшу парӗ. 2018-мӗш ҫулта эпир ҫемьесенче ӑста пӗрремӗш ача ҫуралнӑ ҫемьесене эпир 8910 тенкӗ кашни уйӑхра ача укҫи тӳлеме пуҫлатпӑр. Паянхи куна йӗркисем, правилӑсем эпир хатӗрлесе пыратпӑр. Ҫак укҫа-тенкӗ илме пултарать пӗр 4500 ҫемье пирӗн расчетсемпе ҫуралма пултараҫҫӗ 2018-мӗш ҫулта. Ҫавӑнпа та среднедушевой доход семьи те пӗр ҫавӑн пек показатель пур. Пӗрре тулли те пилӗк хут чен пысӑкрах пулмалла мар. Паянхи кун ҫамрӑк ҫемьесем хӑшӗ-пӗри хӑйсене пурӑнмалли хваттерте ҫук пур, хӑшӗ-пӗрин ҫителӗклӗ зарплата та илмест. Ҫакӑн пек пособи пани чӑнах та ҫамрӑк ҫемьесене паянхи кун питӗ лайӑх пулӑшу тесе каласшӑн эпӗ. Ҫемьесене ипотечный кредит илес пирки те каларӗ. Ҫемьере иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш ача ҫуралсассӑн кредит илнӗ чухне процентный ставкин те сахалтарах пулать тесе каларӗ. Ҫак тӗрлӗрен пулӑшусем паянхи кун ҫемьесене питӗ лайӑх япала тесе каласшӑн эпӗ. Раҫҫей Президенчӗ ача амӑш капиталне тата 4 ҫула тӑсасси пирки те каларӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев регионта паракан амӑш капиталне упраса хӑварассине палӑртрӗ. Малашне укҫа-тенке шкул умӗнхи вӗренӳшӗн те тӑкаклама май пур. Владимир Путин яслисенче черет пӗтерме тӗллев лартнӑ. Эпир ачасене 2 ҫултан е ҫулталӑк та 8 уйӑхран янӑ пулсан садиксене, халь пирӗн патшалӑх пуҫлӑхӗ 2 уйӑхран тесе палӑртса ҫак хамӑрӑн шкула кайичченхи вӗрентӳ ӗҫне ҫӗнӗрен пӑхса тухса тӗрлӗ программӑсем ҫӗнетсе пирӗн хамӑрӑн ҫамрӑк ашшӗпе амӑшӗсене маларах илсе кайма условисем тумалла. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫпе ӗнтӗ эпир, паллах, вот ӗнерех ӗнтӗ хамӑрӑн коллективпа шухӑшласа паян ӗнтӗ вот план тума пуҫларӑмӑр. Ачасене пулӑшасси пур енӗпе те вӑйланса пырӗ. Ҫитес ҫулта республикӑри ача-пӑча больницисенче пысӑк юсав ӗҫӗсем ирттерме палӑртнӑ. Раҫҫей Президенчӗн инициативисем пирки эпир савӑнтӑмӑр. Детский поликлиникӑсене укҫа парас пирки каларӗ вӑл. Ремонтсем тума, оборудованисем илмешкӗн тесе. Пирӗн Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗ пулӑшса пынӑ май эпир 100 миллион тенкӗ хунӑччӗ детский поликлиникӑсем ремонт тумашкӑн. Ҫавӑнпа та кӑна эпир хапӑл туса кӗтсе илтӗмӗр. Вуншар миллиард кашни ҫул пӗтӗм регионсене параҫҫӗ. Эпир кунта хамӑр республикӑран хатӗр ӗҫлеме. Детский поликлиникӑсене пирӗн малалла та ҫӗнӗлетсе пырса аталантарса пымалла. Чӑваш Ен хӗрарӑмӗсем малашне ача амӑшӗн мухтавӗ хисеп палли илме пултарӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫакӑн пирки калакан хушӑва алӑ пусса ҫирӗплетрӗ. Унпа пилӗк тӗпренчӗке кун ҫути кӑтартнӑ тата пӑхса ҫитӗнтерекен хӗрарӑмсене чыслӗҫ. Совет саманинче 7 е ытларах ача ҫуратнӑ хӗрарӑмсене ача амӑшӗн мухтавӗ орденпа чысланӑ. Ҫакна хӑй вӑхӑтӗнче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче чакнӑ халӑх йышне ӳстерекен хӗрарӑмсене хавхалантарас тесе тунӑ пулнӑ. Нумай ачаллӑ хӗрарӑмсен пӗлтерӗшӗ паян та иксӗлменнине Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫӗнӗ хушӑвӗ те ҫирӗплетет. Ача амӑшӗн мухтавӗ хисеп палли ӗҫ ветеранӗсемпе танах патшалӑх пулӑшӑвӗсем илме май парать. Кил вучахӗн управҫисене пӑшӑрхантаракан йывӑр ыйтусем хуравсӑр юлмаҫҫӗ. Эрнекун республика Пуҫлӑхӗ халӑхпа куҫа-куҫӑн тӗл пулса ҫивӗчленсе кайнӑ лару-тӑрӑва татса пама пулӑшрӗ. Здравствуйте. Приветствую вас. Приема? Приема. Правда, кунта пӗтӗм хитре чӑваш пикисем килнӗ приема. Чӑнах та, илемлӗ те чипер килӗшӳн управҫисем. Халӑх ӗҫӗнче те хастар пулма хӑнӑхнӑскерсен ҫак таранччен татӑлман ыйтӑвӗсене хускатсанах йӑл кулӑ питрен ҫухалать. Муркаш районӗнчи Кӑпаш ялӗнчен килнӗ Лира Гавриловӑна ҫӗнӗрен хывнӑ ҫул тӗлӗнчен шыв пӑрӑхӗсене юсаманни канӑҫсӑрлантарать. Пирӗн ял тӑршшӗ 2 километр. Пӗр километрне улӑштарса парса, халь который входит ҫул ҫине, ҫавна улӑштарса парса, а тепӗр километр вот улӑштарма. Но бюджетра паян юлна укҫа-тенкӗне пӑхса хӑварман. Шыв пӑрӑхне тепӗр километр тумашкӑн 900 пине яхӑн. Хальсен халь повезло. Ҫул тунӑ май шыв пӑрӑхне куҫарма лекнӗ пирки, потому что шыв пӑрӑхӗ ҫул айне лекнӗ пирки. Значит, шыв пӑрӑхне тумашкӑн укҫа-тенкӗ уйӑрма вынуждены были тес. Май килчӗ таки, 2018 ҫулта вӑл шыв пӑрӑхне туса пӗтерсе пама пултаратпӑр эпир. И ял халӑхне паянхи куна каламалла ҫын пек, значит, лайӑхрах пурӑнма хушнӑ тесе. Ҫамрӑксен Ирӗкӗҫмесӗр пӗрне-пӗри юратса туйӑмсенчен ачи-пӑчисене ҫуратмалла пулчӗ. Москва каяс пирки ан шутлаччӗ. Юнкӑпуҫ ял тӑрӑхне ҫӳллӗ шая ҫӗклемелле урӑхла. Унта паянхи куна Ҫеҫпӗл халь ҫӗнӗ завод ярать хута. Унта ӗҫлеме май килет ҫынсен. Унта 9 гектар ҫурӑ ҫинче халь ҫӗнӗ завод уҫӑлса каять. Унта такам та кирлӗ. Михаил Игнатьев шухӑшне ӑнланнӑ пекех вӑрнарсем ҫемьесем ҫавӑрса ҫӗнӗ урамсем йӗркелесе яраҫҫӗ. Анчах та 10 ҫул пурӑнсан та газ кӗртеймен вӗсем. Унтан много нумай панӑ халь тепӗр вӑхӑт участок усам халь, наверное, тоже газ пуласса кӗтсе лараҫҫӗ, строить тумаҫҫӗ пока. Хӑвӑр ялтисем илнӗ, ҫтантисем илнӗ? Ялтисем хамӑр анчах мар, юнашар ялтан та пур, поселокран та пур. Проектсене туса ӗҫне пуҫлама пултаратпӑр эпир. Вот эпир хамӑр енчен калама пултаратпӑр. Ҫур тӑкакне эпир саплаштарма хатӗр. Ҫак 3 миллионтан ҫуррине. Да, ҫуррине. Вот ҫуррине кунта хамӑр район пуҫлӑхӗпе пӗрле Леонид Григорьевич. Паянхи куна тоже тӑрӑшса ӗҫлет, йӗркеллӗ ӗҫлет. И пӗрле вот пухса и халӑхӗн хӑйсен те хутшӑнмалла ҫакӑнта. Обязательно хутшӑнатпӑр ӗнтӗ. Халь ҫак софинанси программа какой-то пур, вот ҫавна эпир с удовольствием. Или инициативлӑ бюджет пур халӑха эпир вот бюджетран пӗр тенкӗ парсассӑн халӑха явӑҫтарса ниме меслечӗпе кар тӑрса туса пӗтерме май пур 2018 ҫулта. Май пур ҫавӑн пекех Шупашкарти Улатӑр ҫулне йӗркене кӗртме те. Чукун ҫул таран ун тӑрӑх ҫитме питӗ йывӑр пулнине Елена Нагаева пӗлтерчӗ. 4 ҫухрӑм ытла ҫул-йӗре халиччен ҫутӑпа тивӗҫтереймен. Тӗттӗм ҫӗртен ачасене шкула, ваттисене Карачурти лавккана каҫса килме питӗ хӗн. Ку чӑрмав урӑх пулас ҫук, шантарчӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Каҫалсем? Каҫалсем. Итлетпӗр, чӑвашла, вырӑсла калаҫма пултаратӑр. Тав сӑмахӗ каласшӑн, мӗн чухлӗ указсем, проектсем тӑваҫҫӗ ял халӑхӗн пурнӑҫне лайӑхлатас, илемлетес тесе. Ну, ман хамӑн хумхантаракан ыйту пур. Пирӗн ялта клуб ҫук. Эпӗ ӗҫлеме пуҫланӑ ҫулсем 1976 ҫултах кивӗ клуб пурччӗ те ҫавна тепӗр ҫӗре куҫарса лартрӗҫ ҫав йывӑҫ зданине, йывӑҫ ҫуртне. Унтан вара кайран вӑл кивелсе пӗтрӗ. Клуб пек ӗҫлемерӗ, библиотека пурччӗ те тытса тӑчӗҫ ӗнтӗ ӑна. Халь вара вӑл вырӑнӗ ҫуртӗнче ним таса вырӑн. А ял халӑхӗ ҫапах ӗҫлекен ҫыннӑн тухас килет, калаҫас килет, пӗрле пулас килет. 220 ҫын пурӑнакан ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗсем черетленсе улшӑннипех ӗҫ вырӑнтан хускалман. Республикӑра тума палӑртса хунӑ 25 клубран ҫиччӗшне хута янӑ. Хырай Ӗнел палӑртнисен шутне кӗме тивӗҫ. 150 вырӑнлӑ. Вӗсем паянхи куна хакӗпе илсессӗн где-то 15 миллион тенкӗ, 15 миллион тенкӗ. Вот бюджетран 15 миллион тенкӗ ял халӑх валли уйӑратпӑр пулсассӑн, клубне туса лартрӑмӑр таки, клубӗ пушӑ лармалла мар. Ҫавна май эп каласшӑн, клубра ӗҫлеме работникне халех хатӗрлас пӗр-пӗр ҫамрӑка. Сирӗн ыйтӑва эпир халь ӗҫе кӗртмешкӗн илсе юлатпӑр, лартатпӑр контроле, парап эпӗ хушу хаменчен министра Александра Николаевича и ҫитес ҫулсенче клубне туса хута яма пултаратпӑр тесе. Кирек епле ӗҫе те пӗчченшер тума йывӑр. Ҫавӑнпа та халӑх шухӑшне, пуҫлӑхӑн сӗнӗвӗсене пӗтӗҫтермеллех. Вара йывӑрлав та вырӑнтан хускалать. Эрне кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Ҫивӗч ыйтусене татса парас тесе ҫынсем пирӗн редакцие те час-часах шӑнкӑравлаҫҫӗ. 21-мӗш ӗмӗрте нуша курасса шутламанччӗ. Пӗлтерме васкаҫҫӗ хӑйсен ыратӑвне Вӑрмар районӗнчи Тикеш ялӗнче пурӑнакансем. Ҫурла уйӑхӗнче ҫул тӑвакансем килсе кунти урамсене пӗтӗмпех ватса пӗтернӗ. Халӗ техника та, ҫуран ҫынсем те нуша кураҫҫӗ. Тӑвӑлса ҫитнӗ шанӑҫа ҫухатнӑ тикешсем патне Татьяна Раевская корреспондентпа Игорь Зверев оператор ҫитсе килчӗҫ. Пурӑнасса лайӑхах пурӑнатпӑр-ха эпир. Начар темелле мар. Газ туса пачӗҫ, шывӗ пур пирӗн килте. Сывлӑхӗ пур тесе каламалла ӗнтӗ хамӑрӑн хальлӗхе. Ҫамрӑк-ха эпир, пирӗн пурӑнмалла та пурӑнмалла. Пиллӗксене сӗт пама. Пиллӗк иртсе 20 минутра сӗт килет пирӗн чиркӳ кӗтессине. Вот ҫакӑнтан шыва путса ларас мар тесе хӑяккӑн-хӑяккӑн аран сӗт пама кайса килетпӗр. Пурӑнмалли 20 ҫул сывлӑхӗ те пӗтрӗ пулин те. Ҫапла Тикеш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Валентина Питерова кунсерен ик алла тулли сӗт бидонӗ йӑтса тӑвалла пылчӑк ҫӑрса хӑпарать. 400 ытла киллӗ ялта Ленин урамӗ чи пысӑккисенчен пӗри шутланать. Ун тӑршшӗ нумай-и сахал-и пӗр ҫухрӑма яхӑн. Паян ял ҫыннисене урам варрипе тӑсӑлакан вӗҫсӗр-хӗрсӗр шырлан шӑпи пӑшӑрхантарать. Резина атӑсӑр кунта аякка каяймӑн. Ҫакӑнта халь если кӑна хупласа хӑвармасан, ҫуркуннехи шыв ҫак ҫӗмӗрсе тухса кунта питӗ пысӑк ҫырма пулать. Ҫак ҫырмана вара кӗперсем тумалла пулать ӗнтӗ кашнин патне ҫӳреме. Вот ҫав питӗ пысӑк проблема. Ҫул ҫине тухсан йӑванса каймалла. Туясӑр ик туясӑр утаймасть. Онна пушар пулас пулсан пушар машинасы кунтан никам та нигде янаймасть. Ни скорый помощь келмест. Пирӗн бабушка нужно 81-ре. Ӑсӑ кам килсе пӑхать? Пара пирӗн километр сусан уттармалла ҫемек. Хамӑр утаймасть, вообще утма ҫук. Кунта вара пушар машини те, ытти техника та иртсе ҫӳресси иккӗленӳллӗ. Куҫ умӗнчех ҫӑмӑл автомашина лачакана анса ларчӗ. Ӑна кӑларма туслӑ пурӑнакан кӳршӗсем пулӑшрӗҫ. Тахҫантанпах кӗтнӗ ҫула юсама ДРСУ 5 подряд организацине шанса панӑ. Вот паянхи куна ӗнтӗ хӑвӑрах куртӑр та мӗнле корытта ҫавӑнта ик урампа хӑйӑр хунӑ, хӑйӑрӗ вот веҫ шӑрӑнса пӗтрӗ. Эрнипе вот кашни кун шӑнкӑрлавасах тӑнӑ. Вообще тытмасть телефонне. Пирӗн вара подряд организацин ертӳҫи Ольга Георгиева патне шӑнкӑравласа тухма май килчӗ. Ӗҫсене вӑхӑтра пуҫласа малалла тӑсаймарӑмӑр, мӗншӗн тесен вӑхӑтра материалсем илсе хатӗрлеймарӑмӑр, укҫа йывӑрлӑхӗ пирки. Тикеш ялӗнче ӗҫсене 15-мӗш декабрьсенче пӗтерме тӑрӑшатпӑр. Контрактпа килӗшӳллӗн строительсен Ленин шкул урамӗсенчи тата Кудрявцев тӑкӑрлӑкӗнчи пурӗ 1184 метр ҫула раштавӑн 7-мӗш тӗлне хута ямалла. Ҫула контрактпа пӑхнӑ вӑхӑт тӗлне туса пӗтерессе патшалӑх енчен ҫирӗп тӗрӗслесе тӑрӗҫ. Раштав уйӑхӗн 7-мӗшӗнчен пуҫласа вӗсене кашни куншӑн штраф тӳлеттерӗҫ. Сӑран атӑпа асфальт ҫулпа кунсерен утакансене, паллах, ял ҫыннин нушине ӑнланма хӗнтерех. Ҫапах та шанас килет. Ҫутӑ малашлӑхра мар, ҫитес вӑхӑтрах Тикашсен те, республикӑри ытти вун-вун ялта пурӑнакансен те такӑр ҫул ырлӑхне курасса. Такӑр ҫулсем ҫинче те асӑрхануллӑ пулмалла. Уйрӑмах халӗ, ҫанталӑк улшӑннӑ ҫулсем пӑрлакланнӑ чухне. Шупашкарти трактор тӑвакансен проспектӗнче 54-мӗш маршрутлӑ автобус ытла васканӑран ачасем турттаракан микроавтобус ҫине пырса кӗнӗ. Ирхине пулнӑ пӑтӑрмахра пурӗ 13 ҫын суранланнӑ. Вӗсенчен вуннӑшӗ Шупашкарти сусӑрсен шкулӗнче вӗренекенсем. Хыҫҫӑнах ачасене Шупашкарти ача-пӑча клиника больницине ӑсатнӑ. Тухтӑрсем пӗлтернӗ тӑрӑх, мӗнпур тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн кӑнтӑрла иртсен ҫав кунах пурне те килӗсене янӑ. Чӳк уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче тӗп хулара тӳлевлӗ парковкӑсем ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен водительсене хӑнӑхмалли тапхӑр туса панӑччӗ. Ҫӗнӗ майсемпе усӑ курма вӗренмеллех. Инҫе ҫула кӗскетсе тимӗр урхамахпа тухнисен халӗ ҫакна пӗлмелле. Хӑнӑху тапхӑрӗ вӗҫленчӗ. Дина Кустова корреспондент автомобиль лартмалли ҫӗнӗ вырӑнсене ҫаврӑнса тухрӗ. Раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вара автомашинӑна лартса хӑварнӑшӑн тӳлеме кӑмӑллӑ маррисене штраф парӗҫ. Вӑл 1000 тенкӗрен пуҫланать. Чукун ҫул вокзалӗ умӗнче 100 вырӑнлӑ тӳлевлӗ парковка ӗҫлет. Унччен кунта сывлама ҫук туллиех техника ларнӑ пулсан халӗ пӗр-икӗ машина ҫеҫ курма пулать. Хуралҫӑ пӗлтернӗ тӑрӑх ытларах автомашина пуйӑс килнӗ чух е кайнӑ чух пухӑнать. Ку вара инҫе ҫула пуҫтарӑннӑ тӑвана васкамасӑр, чышӑнмасӑр лӑпкӑ ӑсатма май парать теҫҫӗ водительсем. Парковкӑра автомашинӑна 30 минутлӑха хӑварма тӳлевсӗр, сехете 30 тенкӗ. Йывӑр тиевлӗ техникӑсемпе автобуссемшӗн 60 тенкӗ кӑларса хума тивӗ. Хула администрацийӗн ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, тӳлевлӗ вырӑнсем ҫул ҫинчи лару-тӑрӑва ҫӑмӑллатӗҫ, тӗп хулари чи пӗлтерӗшлӗ вырӑнсене ҫӑмӑллӑн кӗртсе тухма май парӗҫ. Обществӑллӑ ҫуртсем умӗнче, тӗслӗхрен чукун ҫул умӗнче, почта, МФЦ, администраци умӗнче ҫавӑнта килекен халӑха валли пушӑ автопарковка пулмалла тесе шутлатпӑр. Хула вӑта пайӗнче ӗҫлекенсене обществӑллӑ транспортпа ӗҫе ҫӳреме сӗнетпӗр. Автомашинӑна тӳлевлӗ парковкӑна лартса хӑварнӑшӑн вырӑнтах банк карттипе паркомат урлӑ тӳлеме пулать. Раштав уйӑхӗнчен вара парковки ЧЭП, Пӑнчӑру сайт урлӑ е кӗсье телефонӗ ҫине ятарлӑ хушӑм уҫласа илсе укҫа куҫарма пулӗ. 15-мӗшӗнчен СМС урлӑ тӳлемелле тӑвасшӑн, каярах вара транспорт карттине те ӗҫе кӗртсе ӑна тата та анлӑрах усӑ курма пуҫласшӑн. Ку тӳлемелли майсене самай ҫӑмӑллатать. 2018-мӗш ҫулхи пуш уйӑхӗнче ҫӗршыв президенчӗн суйлавӗ иртет. Ӑна йӗркелессипе ҫыхӑннӑ ӗҫсем чылай. Суйлава хутшӑнма пултаракан халӑх йышне ятран тӗрӗслесе ҫӗнетмелле, сасӑлав вырӑнӗсем йӗркелемелле. Республикӑри тӗп суйлав комиссийӗн ертӳҫи Александр Цветков ҫывӑх вӑхӑтра тумалли ӗҫ-пуҫпа паллаштарчӗ. Суйлав кампанине тӗрӗс-тӗкел йӗркелесе ирттерме тата яваплӑ ҫынсен тивӗҫӗсене палӑртма республика Пуҫлӑхӗ ятарлӑ хушу кӑларнӑ. Кӑрлач уйӑхӗн 31-мӗшӗнчен пуҫласа нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсенче суйлавҫӑсенчен ыйтса ҫырнӑ хутсем, заявленисем йышӑнма пуҫлӗҫ. Ҫапла майпа суйлава хутшӑнакансен списокне хатӗрлӗҫ. Паянхи кун тӗлне пирӗн республикӑра 84 пин ытла сусӑр ҫын пурӑнать. Ку вӑл пӗтӗм халӑхӑн 7 проценчӗ. Вӗсенчен 4 пинӗшӗ ачасем. Мӗнле туяҫҫӗ-ха хӑйсене такӑр ҫулпа утма тӳр килменнисем? Мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулаҫҫӗ вӗсем кунсерен? Ку тата ытти ыйтӑва ҫавра сӗтел мелӗпе иртнӗ тӗлпулу вӑхӑтӗнче сӳтсе яврӗҫ. Шупашкарти сусӑр ачасемпе ҫамрӑксен реабилитаци центрӗнче кунсерен 130 ытла ҫынна пулӑшу параҫҫӗ. Хевтесӗр ачасем пурнӑҫӗпе сывлӑхне ҫирӗплетме кунта мӗнпур майсем туса панӑ. Ҫӗнӗ йышши тренажерсем пӗчӗккисене вӑйӑ урлӑ ал-урине вылятма пулӑшаҫҫӗ. Ҫапла кунсерен ҫирӗпленсе те тӗрекленсе пыраҫҫӗ вӗсем. Статистика кӑтартӑвӗ тӑрӑх кунта килекенсен 10 проценчӗ сывалса тухать. Реабилитаци центрӗнче хуларисене ҫеҫ мар, районсенчен килнисене те хапӑл туса йышӑнаҫҫӗ. Сусӑрсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусем вара сахал мар. Калӑпӑр, республикӑра асӑннӑ категорире ӗҫлеме пултаракансене хӑйсене кӑмӑла каякан ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтермелле. Кун валли хальлӗхе 700 ытла ятарлӑ ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Сусӑрсем хӑйсене регионта хӑтлӑ та меллӗ туйччӑр тесе усӑллӑ программӑсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Ҫапах та ҫитменлӗхсемсӗр мар. Калӑпӑр, пандуссем пур ҫӗрте те ҫук-ха, пур пулсан вӗсене кирлӗ пек йӗркелесе ҫитереймен. Е алӑк пусахӗ палӑртнинчен ҫӳллӗрех, е кӳмепе ҫаврӑнма вырӑнӗ сахалтарах. Сусӑр ҫынсен транспортсене лартма та ятарлӑ вырӑнсем ҫитмеҫҫӗ. Обществӑлла транспортсен чарӑну вырӑнӗсенче хыпарсене сасӑпа пӗлтерсе тӑрсан аван пулӗччӗ, пӗлтерме васкарӗҫ хӑйсен шухӑшне калаҫӑва хутшӑнакансем. Республика Пуҫлӑхӗ кӳме ҫине ларса тӗрӗслеве тухсан ҫеҫ сусӑрсен нушине ӑнланма пулать терӗ. Ҫитменлӗхсене вара май килнӗ таран татса пама хушса каларӗ. Чӑваш Ен сывлӑх енчен хавшак ҫынсене ӗҫе вырнаҫтарассипе Раҫҫейре пиллӗкмӗш вырӑнта тӑрать. Сусӑрсем ытларах ӑҫта тӑрӑшаҫҫӗ? Ӗҫ вырӑнӗсем тивӗҫтереҫҫӗ-и вӗсене? Ыйтусен хуравне Анастасия Алангина пӗлет. Чӑваш Енри ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министерстви кашни ҫынна ӗҫпе тивӗҫтерме тӑрӑшать. Сывлӑх енчен хавшаккисене ӗҫ сӗнекен банк хута янӑ. Хальхи вӑхӑтра унта 300 ытла ваканси пур. Кӑҫал республикӑра инвалидсем валли 334 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. 29 ҫамрӑка алла пӗлӳ илсенех ӗҫе вырнаҫма пулӑшнӑ. Шупашкарти Осипов ячӗпе хисепленекен пӗрремӗш больницӑра 30 ҫын вӑй хурать. Вӗсенчен ҫуррин сывлӑх енчен ҫитменлӗхсем пур. Марина Смирнова япӑх курать, анчах ку ӑна ӗҫлеме кансӗрлемест. Вӑл массаж тума ӑста. Вавилон макаронпа пылак апат-ҫимӗҫ фабрикинче те Марина пеккисем пур. Александра Новикова япӑх илтет. Апла пулсан та ҫак предприятире сакӑр ҫул тӑрӑшать хӗр. Пӗрле ӗҫлекенӗсем ӑна хапӑл тусах йышӑннӑ. Пурте хӗрпе кӑмӑллӑ. Ку цехра 35 ҫын ӗҫлет. Вӗсенчен пӗри инвалид. Вӑл Новикова Александра. Вӑл ӗҫе тӗплӗ тӑвать, пӗтӗм ҫынсемпе йӗркеллӗ калаҫать, ыттисенчен нимпе те уйрӑлмасть. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре 27 пине яхӑн ӗҫлеме пултаракан инвалид. 2020 ҫулччен яваплӑ тытӑмсем вӗсенчен ҫуррине ӗҫе вырнаҫтарма тӗллев лартнӑ. Сусӑрсен нуши-тертне ҫӑмӑллатас тесех инвалидсен федераци реестрне йӗркелеҫҫӗ. Ку вӑл сывлӑх сыхлавӗпе социаллӑ пулӑшу паракан тӗрлӗ тытӑмра пӗр туратра ӗҫлемелли лапам пулӗ. Куҫ курмасть, хӑлха илтмест, ал-ура та итлемест. Ҫакнашкал йывӑрлӑхсемпе пурӑнакан сусӑр ҫынсене сыввисемпе тан пурӑнма питӗ хӗн. Ҫитменнине тата сыватмӑшсемпе санаторисенче сипленес тесен те инвалид пулнине ҫирӗплетмелле, ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курма ирӗк пулнине ӗнентермелле, хут хыҫҫӑн хут пуҫтармалла. Малашне ҫакнашкал йывӑр ҫулҫӳрев пирки манма пултарӗҫ сусӑрсем. Кӑҫал хута янӑ инвалидсен федераци реестрне вӗсем пирки мӗнпур информаци пуҫтарӑнать. Ку таранччен сусӑр ҫын ӑҫта, хӑҫан мӗнле сипленнине, мӗнле ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курнине е курманнине, саккун ҫирӗплетнӗ ҫӑмӑллӑхсем пирки пӗлме май пур. Ҫак ресурсран, реестртан Пенси фончӗ суйлав тӗп комиссине ҫулталӑкра икӗ хутчен информаци тӑратмалла. Сусӑр ҫынсем, коляскӑпа ҫӳрекеннисем, куҫ курманнисем, илтменнисем пурри ҫинчен. Вот пирӗн республикӑра унашкал ҫынсем пӗтӗм инвалидсен хушшинче 10 процента яхӑн. Ҫак кӑтартусене кашни хулара, ял хушшинче миҫе ҫын ҫакӑн пек пурри ҫинчен пӗлтернӗ. Тепӗр чух пӗр хутах тӗрлӗрен ведомствӑна илсе ҫитермелле пулса тухать. Ҫапла инвалида пӗр вырӑнтан тепӗр вырӑна куҫса ҫӳрессинчен, вӑхӑта ҫухатассинчен хӑтаракан реестр ведомствӑсене те пысӑк пулӑшу кӳрет. Тӗрлӗрен министерство ҫыхӑнса ӗҫлеме пултарнӑран пенсипе уйӑхсерен паракан тӳлевсемпе ҫыхӑннӑ проектсене пурнӑҫа кӗртме ансатрах пулӗ. Ку вӑл пулӑшу инвалид патне хӑвӑртрах ҫитессине ӑнлантарать. Чи кирли кашни сусӑрӑн патшалӑх пулӑшӑвӗн пӗрлӗхлӗ порталӗнче харкам кабинет уҫмалла. Кун пирки пенси фондне е нумай енлӗ пулӑшу паракан центра хыпарламалла. Ялсенче пурӑнакансем ытларах укҫа-тенкӗ ӗҫлесе илес тӗллевпе Мускава е урӑх ҫӗре кайса ҫӳрени никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Шупашкар районӗнчи Янӑш ялӗнче тӗпленнӗ ӗҫчен те туслӑ Ефремовсем вара ялта та сахал мар тупӑш илме пулать тесе шутлаҫҫӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ пулин те картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетет ҫак мӑшӑр. Вӗсем патӗнче хӑнара манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова пулса курчӗ. Тулӑх пурнӑҫпа чыс-хисепе Ефремовсем ӗҫченлӗхе кура ҫӗнсе илнӗ. Ҫакӑн пек ҫемьесем ҫинче тытӑнса тӑрать те ял. Хӑнана килекенсене вӗсем яланах ырӑ кӑмӑлпа кӗтсе илеҫҫӗ. Капла чуп тӑваҫҫӗ. Кӗтсе Вара илсе кӗрсе каятӑр. Айтӑр, айтӑр. Ефремовсем юнашар районсенче ҫуралса ӳснӗ. Любовь Ивановна Элӗк тӑрӑхӗнчи Мӑн Выл шкулӗнче химипе биологи вӗрентнӗ. Владимир Георгиевич «Прогресс» колхозра тӗп зоотехникра тӑрӑшнӑ. Ҫӗр ӗҫне, выльӑх-чӗрлӗхе мӗн ачаран юратнӑран пӗрлешсенех пысӑк хуҫалӑх йӗркелеме шутланӑ мӑшӑр. Унтанпа витере йыш хушӑнсах пынӑ. Ефремовсем тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ тесе алӑ усса лармаҫҫӗ. Ӗҫчен те тирпейлӗскерсем икӗ ӗне, икӗ вӑкӑр, сурӑхсем усраҫҫӗ. Картиш тулли чӑх-чӗп вӗсен. Кун чухлӗ выльӑха валли нумай апат хатӗрлемелле. Ҫавӑнпа та ҫу каҫипех вӗсем ырми-канми тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫиер, ачасам, ҫитӗнет час. Нумай ҫисен, лайӑх ҫисен. Аха, давай, ҫиер. Выльӑх-чӗрлӗхпе тӑрмашнисӗр пуҫне кил ӑшшин управҫи ӗмӗр тӑршшӗпех шкулта, кил хуҫи вара колхозра ӗҫленӗ. Апла пулин те выльӑх шутне пӗрре те чакарман. Хушма хуҫалӑхра улма-ҫырла, пахча-ҫимӗҫ туса илеҫҫӗ. Ӗҫчен мӑшӑрӑн нӳхреп те, тӗп сакай та яланах тулли. Кайӑк-кӗшӗкрен кӑвакалсем, это хурсем усрапӑр, чӑххисене. Ну, халӗ юлашки вӑхӑтра хурсем усрамастпӑр. Кӑвакалсене пусса пӗтертӗмӗр ӗнтӗ вӗсене эпир халь. Прогресс хуҫалӑхӑн аталанӑвне те пысӑк тӳпе хывнӑ Владимир Георгиевич. Ӑратлӑ лашасемпе сурӑхсем ӗрчетес енӗпе республикӑра пуҫламӑш утӑмсем тума пуҫланӑ. Ун чухне хуҫалӑх тилхепине Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тытса пынӑ. Унпа пӗрле ӗҫлеме пуҫланӑ эпӗ заместитель пулса. Мана главный техник, заместитель. Кан Михаил Васильевич министерствӑна куҫса кайнӑ хыҫҫӑн ӗҫлеме эп пурнӑҫӑн пире зоотехник, заместитель Шевнев Михаил Андреевичпа. Вот ҫавӑн пекех ялта-ялта хыҫҫӑн. Ӗмӗр тӑршшӗпех? Ӗмӗр тӑршшӗпех. Пенсие тухичченех ялта ӗҫленӗ. Ял хуҫалӑхӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн тата ӗҫри ҫитӗнӳсемшӗн Чӑваш Енӗн тава тивӗҫлӗ зоотехникӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗ Владимир Ефремов хӑйӗн ӗҫӗ пирки сехечӗ-сехечӗпе каласа кӑтартма пултарать. Ҫӗр ӗҫне чунтан юратаканскер ялтах пурнӑҫа йӗркелеме май пур тет. Ҫамрӑксене ҫирӗп хуҫалӑх хута ярас тесен ҫӗнӗлӗхсемпе тан утма сӗнет. Чӑтӑмлӑх кирлӗ ӗнтӗ. Хӑш пурӑшни те кирлӗ. Вот малтанхи куна уйрӑлса тух та старӗҫрен килӗнче пурӑнма пултарас, килте пулса ашшӗ-амӑшне пулӑшмалла. Пирӗн вӑхӑтра, например, калас пулсассӑн, эп ӗҫлеме пуҫланӑ хыҫҫӑн пӗр парти ҫамрӑксем шухӑшне пӗр 25 ҫамрӑк тӳрех трактористсем, туялкӑсем, вот ҫав партисем паян куна ӗҫлеҫҫӗ, а ҫамрӑксем паян куна юлакансем пӗтӗке ҫын анчах, наверное, паян шутласассӑн вот. Хӑнӑхсан выльӑх-чӗрлӗх усрасси, утӑ-улӑм хатӗрлесси йывӑр мар. Ҫаврӑнӑҫуллӑ ҫеҫ пулмалла. Мал ӗмӗтпе пурӑнакан Ефремовсем пӗр-пӗрне яланах пулӑшса пыраҫҫӗ. Ӑнланса, хисеплесе пурӑнсан мӗнпур йывӑрлӑха ҫӗнтерме пулать теҫҫӗ вӗсем. Рутмултан иртрӗмӗр ӗнтӗ халь. Ҫавӑн пекех вӑй ҫитнӗ таран ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Пока ачисем хамӑр ҫуллӑ пулсан та ачисем ҫамрӑкрах пирӗн. Пӗри вӗренет, анчах тӑваттӑмӗш курсра кӑна тата виҫ ҫул вӗренмелле. Вот и пирӗн тӑрӑшас пулать ӗнтӗ, выльӑх-чӗрлӗх усрас пулать. Ефремовсем икӗ ача ҫуратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Асли Евгений хӗсметре тӑнӑ хыҫҫӑн Федерацин травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрне ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Кӗҫӗнни Юлия Шупашкарти аслӑ шкулта ӑс пухать, тухтӑр пулма хатӗрленет. Мӗн пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхнӑскерсем пилӗк авма ӳркенмеҫҫӗ, ашшӗ-амӑшне пулӑшма яла тӑтӑшах килсе ҫӳреҫҫӗ. Мӗн ӗнтӗ хӑвасем, свои друзей. Женеран килет. Юля, Женя ыран ӗҫ хыҫҫӑн Юля вӗренсе вӗреннӗ хыҫҫӑн килет. Пахча ҫимӗҫ пухса илнӗ вӑхӑтра пӗр пушӑ вӑхӑт та ҫук. Ҫапах та ҫу кунӗсене ытларах килӗштереҫҫӗ вӗсем. Хӗлле вара пӗр-пӗринпе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса чей ӗҫме кӑмӑллаҫҫӗ. Тӗпренчӗкӗсен сӑнӳкерчӗкӗсене пӑхса чунӗсене йӑпатаҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Шоклев. Кадетсем ҫӗршывӑн пуласлӑхӗ. Шупашкарти 37-мӗш шкулти кадетсен ретне пӗрремӗш класра вӗренекенсем тӑчӗҫ. Вӗсем тупа тунине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кайса курчӗ. Обязуюсь верно и самоотверженно готовить себя к службе Родине. Беремся! Ҫапла майпа кашни кадет хӑйне тата аслисене шантарса сӑмах парать. 7-8 ҫулхи ачасемшӗн ку вӑл пурнӑҫ ҫулӗнче хӑйсем тӗллӗн тӑвакан пӗрремӗш пысӑк утӑм. Кунта вӗренни вӗсене лайӑх пӗлӳ илме те, ҫирӗп кӑмӑллӑ та сывлӑхлӑ пулма та пулӑшӗ. Кадетсен класӗн программи кӑштах урӑхларах ытти класс программисенчен. Кадет класӗсенче ахаль уроксемсӗр пуҫсӑр тата хореографи урокӗсем, хор урокӗсем, строевая подготовка урокӗсем иртеҫҫӗ. Уроксенче те ачасем хӑйсене йӗркеллӗ тытмалли, паттӑр пулмалли ҫинчен пӗлсе тӑраҫҫӗ. Кадетсен йышне чи хастаррисене, ҫирӗп сывлӑхлисене тата аван вӗренекенсене кӑна йышӑнаҫҫӗ. Вӗсен шкул ачисемсӗр пуҫне тӗрлӗ ӑмӑртусенче хутшӑнма тивӗ. Сцена ҫинче вара пӗрремӗш классем хӑйсене питӗ хӑюллӑ тытрӗҫ. Родина, Отечество святое, перелески, рощи, берега, поле от пшеницы золотое, голубые от луны стога. 37-мӗш вӑтам шкулта аслӑ классенче вӗренекенсем хӑйсен ҫӗнтерӗвӗсемпе кӗҫӗннисене хавхалантарса пыраҫҫӗ. Вӗсенчен нумайӑшӗ Орлята патриот клубне ҫӳрет. Ҫавӑнпа Тӑван ҫӗршыва юратас, ӑна хӳтӗлеме хатӗр пулас туйӑм вӗсен чунӗнче ҫамрӑклах ҫирӗпленсе пырать. Мӗншӗн тесен эпӗ хамӑн пурнӑҫа ҫак енӗпе ҫыхӑнтарасшӑн, ҫавӑнпа эпӗ шкул армине вӗренме каяп. Пурнӑҫа ҫарпа ҫыхӑнтаракан ҫынсен, паллах, питӗ ҫирӗп чунлӑ пулмалла. Кадет пурнӑҫӗ ҫӑмӑл мар, анчах та питӗ кӑсӑклӑ ҫулӑн пуҫламӑшӗ. Ачасене кунта ирттернӗ вӑхӑт ҫитӗнсен те пурнӑҫ тӑршшӗпех пулӑшса пырӗ. Ҫавӑнпа ашшӗ-амӑшӗ те ачисене кадет класӗсене хаваспах вӗренме ярать. Эпир килте тӗллесех ачана кадетсен класне ятӑмӑр. Мӗншӗн тесен, ман шутпа, ачасене мӗн пӗчӗкренех ача садӗнчен, шкултан ҫӗршыва хисеплеме, юратма, хӳтӗлеме вӗрентмелле. Ман шутпа, ачасем хамӑр историне, хамӑр культурӑна, хамӑр ҫӗршыва пӗлмелле. Кадетсен класӗнче ҫакна питӗ вӗрентеҫҫӗ. Республикӑри шкулсенче кадетсен класӗсем йышлансах пыраҫҫӗ. Шупашкарти 37-мӗш шкулта вара кӑҫалтан кадетсемпе орленоксемсӗр пуҫне ҫамрӑк ҫар ҫыннисен юхӑмӗ те уҫӑлӗ. Нумаях пулмасть харпӑрлӑхра хӗҫ-пӑшал тытас тата унпа усӑ курас йӗркене улшӑнусем кӗртнӗ. Хальхи вӑхӑтра пӑшал туянма ирӗк панӑшӑн 2000 тенкӗ, усӑ курнӑшӑн 500 тенкӗ тӳлеттереҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑнакан 16 пин ҫурӑ ҫыннӑн пӑшал пур. Вӗсен харпӑрлӑхӗнче 26 пин ытла хӗҫ-пӑшал шутланать. Шалти ӗҫсен министерстви ҫынсем ӑна мӗнле упранине, хӑйсемпе пӗрле илсе ҫӳренине тата усӑ курнине тӗрӗслесех тӑрать. Кашни пӑшалӑн уйрӑм лицензи пулмалла. 5 ҫулта пӗрре пӑшал усӑ курма ирӗк паракан хута ҫӗнетсе тӑмалла. Ҫакна вӑхӑтра тумасан 500 тенкӗ е ытларах та штраф тӳлемелле пулать. Шел пулин те пӑшалпа усӑ курса тунӑ преступленисем республикӑра чакмаҫҫӗ. Кӑҫал вӗсен шучӗ 105 пулнӑ. Йӗркене пӑснӑ 121 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Пине яхӑн хӗҫ-пӑшал тата 5000 ытла снарядпа патрон туртса илнӗ. Шалти ӗҫсен министерствине хӑй ирӗкӗпе 79 ҫын пӑшал килсе панӑ. Ҫакӑншӑн вӗсене пӗтӗмӗшле 250 пин тенкӗ укҫа тӳленӗ. Ҫулсерен калем ӑстисене Чӑваш пичечӗн кунӗ умӗн професси премийӗсем параҫҫӗ. Чӑваш Ен журналисчӗсен чи сумлӑ премийӗсене илес текенсем конкурса ӗҫсем тӑратмалли тапхӑр пырать. Чӑваш Республикин журналистсен союзӗ Ҫемен Элкер, Николай Никольский тата Леонид Ильин ячӗллӗ премисене илмелли ӗҫсене йышӑнма тытӑннӑ ӗнтӗ. Пултарулӑх конкурсне массӑллӑ хыпар хатӗрӗсенче тӑрӑшакансем тата уйрӑм журналистсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. 2017-мӗш ҫулта хаҫат-журналта пичетленнӗ, радио-телеканалсенче эфира. тухнӑ, информаци агентствин сайтӗнче тата уйрӑм кӗнекен кун ҫути курнӑ ӗҫсене раштавӑн 20-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Пирӗн ӗҫтешсем, Чӑваш Ен наци радиовӗнче тӑрӑшакансем ҫак кунсенче пысӑк ҫитӗнӳсем турӗҫ. Хӑюллисен ҫӑлтӑрлӑ карти. Ҫак ятпа Раҫҫейре ҫулсеренех ҫынсене пулӑшса паттӑрлӑх кӑтартнисен фестивалӗ иртет. Кӑҫалхи ӑмӑртӑвӑн ҫӗнтерӳҫӗсене Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри уйрӑмӗнче чысларӗҫ. Фестиваль тӗллевӗ – пушар сӳнтерекенсемпе ҫӑлавҫӑсем ҫинчен, паттӑр та хӑюллӑ ҫынсем ҫинчен тата массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче хӑрушсӑрлӑх темине ҫутатакансем ҫинчен каласа кӑтартасси. Кунтах чи лайӑх пушар сӳнтерекенсене, чи лайӑх сыхлав ертӳҫисене, чи лайӑх пушар хуралҫисене тата ытти номинацире ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртаҫҫӗ. Чи пӗчӗк ҫӗнтерӳҫӗ – ҫамрӑк журналист София Никитина пулчӗ. Пилӗк ҫулти хӗр наци радиовӗ урлӑ ачасене транспорт, ҫул е суту-илӳ центрӗсенче хӑйсене мӗнле тытмаллине вӗрентет, хӑрушсӑрлӑх йӗркине ӑнлантарать, интереслӗ пулӑмсене вӗрентӳллӗ каласа кӑтартма тӑрӑшать. София амӑшӗ Галина Никитина Чӑваш наци радио редакторӗ. Ҫавӑнпа та тӗпренчӗкӗ те амӑшӗ патӗнче ӗҫ вырӑнӗнче пулнӑ чух ҫак шухӑшпа хӗрсе кайнӑ та. 60 ытла кӑларӑм ӗнтӗ кӑлартӑмӑр. Питӗ нумай пирӗн кӑларӑмсем. Тӗрлӗ енлӗ кӑларӑмсем, ют ҫынсенчен мӗнле асӑрханмалли ҫинчен, библиотекӑна, музея, театра епле ҫӳремелле, епле тыткаламалла, транспортра мӗнле лармалла, мӗнле тыткаламалла, ҫул урлӑ мӗнле каҫмалла, сӑмахран. Питӗ нумай ҫапларах кӑларӑмсем хатӗрлерӗмӗр. Тата эпир МЧС ӗҫченӗсемпе яланах ҫыхӑну тытатпӑр. Вӗсем пире ӑҫта чӗнеҫҫӗ, эпир кайма хатӗр. Сӑмахран, ҫуллахи вӑхӑтра кану лагерӗсене ҫӳрерӗмӗр питӗ нумай. Федераци шайӗнчи чрезвычайлӑ ҫамрӑк корреспондент номинацире ҫӗнтернӗ София ҫак кунсенче Мускава ҫитсе парне илӗ. Ытти информаци хатӗрӗсенчен те мала тухакансем пулчӗҫ. Наци радиовӗнче тӑрӑшакан Алина Герасимова радиори чи лайӑх информаци программи номинацире ҫӗнтернӗ. Чи лайӑх телевидени проекчӗ номинацире Чӑваш патшалӑх телевидени ӗҫченӗ Леонид Петров малта пулчӗ. Чӑваш патшалӑх филармонийӗ сӑн-сӑпатне улӑштарать. Кун валли патшалӑх хыснинчен пӗтӗмпе 372 миллион тенкӗ укҫа уйӑрмалла. Йӗркелесе янӑ калӑпӑшлӑ ӗҫ-пуҫа хускатма кӑҫаллӑха 50 миллион тенке яхӑн нухрат пур. Унпа еплерех усӑ курнине, ӗҫсем еплерех пурнӑҫланса пынине культура министерстви тӗрӗслесех тӑрать. Паянхи куна 1977 ҫулхи ҫурт 7500 тӑваткал метр йышӑнать. Юсав ӗҫӗсем хыҫҫӑн вӑл чылай пысӑкланмалла. Куракансемпе артистсене кӗтекен ытти ҫӗнӗлӗхе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ культура министрӗпе пӗрле тӗпчесе килчӗ. Шалтан та, тултан та харӑс пуҫланӑ юсав ӗҫӗсене подрядчикӑн 2020 ҫулччен туса пӗтермелле. Чӑваш автономине йӗркеленӗренпе ӗмӗрхи ҫавра ҫул тӗлне филармони ҫурчӗ тата 1204 метр хушмалла. 2008 ҫултан тытӑнмалли япалана паянхи кун эпир ӑна тытӑнтӑмӑр. Ӑна халӑх та кӗтет, артистсем хушшинче тата та вӑйлӑрах кӗтсе тӑраҫҫӗ паянхи куна. Ну, паян пӑхнӑ тӑрӑх ӗнтӗ ремонт ӗҫӗсене пуҫланӑ. 100 ытла ҫын ӗҫлет паянхи кун. Урамран та планировкӑсене тума тытӑннӑ. Питӗ лайӑх кунта территорисем пирӗн пулаҫҫӗ халь. Килекен ҫынсем валли машинӑсене тӑратмалли вырӑнсем пулаҫҫӗ. Паян кунта тусан мӑкӑрланса тӑрать. Вӑхӑт чылай та, ӗҫӗ тата та ытларах. Архитекторсен кӑткӑс шухӑшӗпе унччен усӑ курман путвал вырӑнне хута ямалла. Ҫапла тӑватӑ хутлӑскер пилӗк хутлипе тан пулать. Ку вара сценӑна тата ултӑ метр чухлӗ тарӑнлатма, куракансем валли амфитеатр тума май парӗ. Николай Казаковӑн филармонине килсе кӗнӗренпех тӗвӗленнӗ ӗмӗчӗ унӑн кӑна мар, пурнӑҫа кӗрсе пырать. Савӑннине пытараймасть вӑл. Хальлӗхе ахӑр самана ҫитнӗ пек тавралла чӗтренет, шавлать пулин те ку вӑхӑтлӑх чӑрмав пулнине кашниех ӑнкарать. Пирӗн пӗтӗм ушкӑнсем ӗнтӗ тӗрлӗ театрсене карӗҫ. Камерлӑ оркестр опера театрӗнче ӗҫлет. Ҫавал, Ҫеҫпӗл, Дуняша стайл, лекторий. Вӗсем трактор тӑвакансен керменӗнче. Ҫавӑн пекех эпир концертсем лартатпӑр Чӑваш академи драма театрӗнче. Пӗтӗм ҫӗрте ӗнтӗ тӗрлӗ япаласене эпир художествӑллӑ музея хутӑмӑр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа пурте пӗрле те спать. Нимелле туса пынӑран пуль пуҫарнӑ пысӑк ӗҫ никама та хӑратмасть. Подрядчиксем те укҫа ҫиттӗр кӑна ӗҫлеме хатӗр теҫҫӗ. Вӑрттӑнлӑхсене уҫнӑ май каламалла, артистсен малашне уйрӑмшар гримеркӑсем, ҫӑвӑнса тасалмалли пӳлӗмсем тата накопительнӑй текен сцена ҫине тухиччен пурте пӗрле пухӑнмалли вырӑн пулӗ. Ӗлӗкхилле коридорсенче кӗпӗрленсе, хӗсӗнсе тӑмӗҫ вӗсем. Кулиса хыҫне юлакан калӑпӑшлӑ ӗҫсене куракан чухласа та илеймӗ тен. Мӗншӗн тесен 40 ҫул каялла. Ҫутӗҫ ҫурчӗ пулнӑскер ҫӳллӗшпе те, сарлакӑшпе те улшӑнмасть. Вӗсене тепӗр виҫӗ ҫултан урӑххи тӗлӗнтермелле. Пахалӑхлӑ кӗвӗ-ҫемӗ янравлӑн, ирӗклӗн шӑранса тӑни. Паллӑ ҫыравҫӑ, журналист, вӗрентекен Людмила Сачкова кун ҫути курнӑранпа 60 ҫул ҫитрӗ. Мӗнле ӗмӗт-тӗллевпе пурӑнать-ха халӗ пултаруллӑ калем ӑсти? Вулакансене мӗнпе савӑнтарма шутлать? Ку вӑрттӑнлӑхсене вӑл литература музейӗнче иртнӗ уяв каҫӗнче уҫса пачӗ. Людмила Сачковӑн ҫырас туртӑмӗ мӗн ачаран палӑрнӑ. Район, республика хаҫачӗсенче тӑтӑшах ун материалӗсем пичетленсе тӑнӑ. Малтанах вӑл сӑвӑсем шӑрҫаланӑ пулсан каярах проза ӑсталӑхне туптама тытӑннӑ. «Чӗкеҫӗм чӗкеҫ», «Шӑпӑрлан», «Ӑс-хакӑл хӑвачӗ» тата ытти кӗнекесем кун ҫути курнӑ. Чылай калавне шкулти вӗрентӳ кӗнекисене те кӗртнӗ. Ҫулсем иртнӗҫемӗн Людмила Сачкова драматурги анинче те палӑрнӑ. Унӑн пьесисем тӑрӑх Чӑваш театрӗнче пилӗк спектакль кӑларнӑ. Театрсем вӗсем илӗртеҫҫӗ, хавхалантараҫҫӗ, туртса кӗрсе каяҫҫӗ хӑйсен ӗҫне. Ҫырас килнисем ҫырас килсе Ҫапах та хӑйӗн тапхӑрӗ пур иккен этем ҫулӗсенче. Вӑл ҫунатланса, ҫамрӑкла, хавхаланса, вӗҫкӗнленсе ҫӳренӗ тапхӑр халь ман иртрӗ. Эпӗ халь ҫине тӑрсах тепӗр хут проза патне таврӑнтӑм. Ҫине тӑрсах прозӑпа ӗҫлес тесе шухӑшлатӑп. Халӗ тин кӑна эпӗ ҫӗнӗ япала ҫырса пӗтертӗм. Ҫӗнӗ хайлав. Вӑл «Сиксе юхать хула ҫырми» ятлӑ. Тӑван ял историне тӗпе хурса ҫырнӑ кӗнеке ҫитес ҫул кун ҫути курмалла. Ӗҫӗ нумаях та юлмарӗ. Юсаса ҫӗнетмелле ҫеҫ, пӗлтерет пултаруллӑ ҫыравҫӑ. Тимлӗ пулӑр, тытма юрамасть. Ҫакнашкал асӑрхаттарусем кирек епле музейре те тӗл пулаҫҫӗ. Паха тӗрӗ фабрикӑн музейӗнчи экспонатсене вара тытма кӑна мар, тӑхӑнса курма та юрать. Куҫпа хаклани, чун-чӗрепе туйни ҫырлахтармарӗ пулсан, кӑмӑла каякан экспоната алпа тума та май пур. Уҫӑ алӑксен кунӗнче ирттерекен ӑсталӑх урокӗнче Мальвина Петрова корреспондент пулса курчӗ. Авалхи Египет ҫырулӑхӗ паянхи кун та нумай ӑсчаха пуҫ ваттарать. Ӳкерчӗклӗ иероглифсен вӑрттӑнлӑхнех упрать чӑваш тӗрри те. Ал ӗҫ ӑстисем эрешлӗ ҫырура халӑх кун-ҫулӗпе ӗҫӗ-хӗлӗ, кӑмӑл-сипечӗ тӗрленсе юлнӑ теҫҫӗ. Кашни тӗсӗн, ҫӗввӗн шухӑшӗ, тӗррӗн вырӑнӗ пур. Ӑна вулама вара тавҫӑрулӑх кирлӗ, ҫирӗплетеҫҫӗ Паха тӗрӗ фабрикӑн музейӗнче тӑрӑшакансем. Ҫынсене хамӑр пата кӗтсе илме пирӗн май пур. Вӗсене кӑтартма тӗрри анчах мар, костюмсене анчах мар, а тӑван халӑхӑн культурине анлӑрах илсе ҫак костюмсене ачасене вот тумсене тӑхӑнтартса вӗсем хӑйсене чӑвашсем пек туйса вот мӗнле ҫав вӑхӑтра мӗн тунӑ пирӗн ҫамрӑк хӗрсемпе каччӑсем, мӗнле вӗсен ӗҫ-пуҫӗ пулнӑ, мӗнле вӗсем хӑйсене тыткалани ҫакӑнта вӗсене пама май пулать. Несӗлсен хальхи ӑру валли хӑварнӑ вӑрттӑн чӗлхине Анастасия Андреева тӗрӗ ӑсти лайӑх тӗшмӗртет. Шифрсен тупсӑмне ачасемпе пӗрле шӗкӗлченӗ чух та хурҫӑ йытта алӑран вӗҫертмест вӑл. Ӗҫченлӗхпе тӑрӑшулӑх вара чир пек пӗр-пӗринчен теприне ерет. Тӑрӑшулӑх, тирпейлӗх, ал-ура ҫаврӑнӑҫулӑхӗ пулмасӑр шукӑль ҫӳреме ҫуккине пулас ача амӑшсем пилӗк-ултӑ ҫултах ӑнкарнӑ. Хӑйне кӑна мар, ҫемйине тӑхӑнтартмалӑх ҫӳпҫине тупра пуҫтарнӑ чӑваш хӗрӗ. Ку та ҫӑмӑл ӗҫ мар иккенне паянхи шкул вӗренекенӗсем лайӑх чухласа илчӗҫ. Айӑкран пӑхса тӑртӑм ӗнтӗ. Ачасем питӗ интересленсе халь тӗрлеҫҫӗ мастер-класс парать вӗсемпе. Ачасене ҫак чӑваш кӗпи тумтирӗсем те килӗшеҫ, мӗншӗн тесен эпир ташлатпӑр. Вӗсем те чӑваш ташшисем ташлаҫҫӗ ытларах. Ҫак ачасем ман вӗсем чӑваш ташши те ташлаҫ. Халь малалла сцена ҫине тухас пулсассӑн вӗсем мӗнле кӗпе, мӗнле пуҫа мӗн тӑхӑнмаллине веҫех пӗлсе тӑраҫ ӗнтӗ халь малалла. Малашне вӗсем ҫакна та пӗлсе тӑрӗҫ. Хӑнана чӑваш кучченеҫсӗр килсе кӗмен. Тӗлпулура Юрий Матросов ӳнерҫӗ ҫакна хӑйӗн парнипе ӗнентерчӗ. Музейӗн пулмалла вӗт-ха ҫын пек матрица те пӗр-ха ҫын пек япала ҫавӑн ҫинчен пуҫланса кайнӑ ӗнтӗ чӑваш тӗрри ҫапла вӗт-ха. Вот сурпан ӗнтӗ вӑл ҫавӑ. Ҫавӑнпа та ҫакна парнелесшӗн. Пултӑр вӑл ҫын пек символ пек япала. Символ тенӗрен, музей тивӗҫнӗ ҫӗнӗ экспонат чӑнах та пӗлтерӗшлӗ. Халӑхӑн паха тӗрри чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм ӗмӗрлӗ пулассине систерет пулмалла. Раштавӑн виҫҫӗмӗшне килекен сусӑрсен кунӗ умӗн Ҫӗнӗ Шупашкарта яланхиллех спорт фестивалӗ иртрӗ. Кӑҫал сывлӑхпа хавшакрах 250 ҫын хутшӑнма кӑмӑл турӗ унта. Чӑваш Енри сусӑрсем тепӗр хутчен спорт вӑл пурнӑҫ, сывлӑх тата телей пулнине ҫирӗплетрӗҫ. Хӑвӑртрах, вӑйлӑрах, ҫӳллӗрех. Кашни куна вӗсем Олимп девизӗпе ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Пурнӑҫри йывӑрлӑхсене парӑнтарса, ыратнине ҫӗнтерсе малалла ӑнтӑлаҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑк илемӗпе капӑрлӑхне хаклама ҫынсенче ыррине ҫеҫ курма вӗреннӗскерсем ыттисене те ҫавнах парнелеҫҫӗ. Фестивале хутшӑнакансем валли 5 спорт тӗсне суйласа илнӗ. Дартс, шашка-шахмат, ҫӑмӑл атлетика тата теннис. Кӳмепе вӑрӑм дистанцие парӑнтарасси чи йывӑр ӑмӑртусенчен пӗри шутланать. Кунта алӑ вӑйӗ питӗ кирлӗ теҫҫӗ хутшӑнакансем. Акӑ теприсем дартс умӗнчен кайма пӗлмеҫҫӗ. Кунта вара ҫивӗч куҫсем кирлӗ. Ҫаврашка хатӗрӗн варрине лекме чӑнах та питӗ тимлӗ пулмалла. Сусӑр ҫынсем валли хӑтлӑ тавралӑх йӗркелесси обществӑн сывлӑхне кӑтартать тесе палӑртрӗ Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Халӑх фрончӗн форумӗнче. Пысӑк уяв, спорт уявӗ тесе калама пулать. Кунта пирӗн спорта юратакансем хутшӑнаҫҫӗ. Профессионаллӑ спортсменсем мар, спорта юратакансем. Ҫавӑнпа та паянхи кун спорт комплексӗнче любой ҫынна та аталанма май пур. Районсенче те, хула спорт комплексӗнче те. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек спорта юратакансене хутшӑнма пулӑшакан фестиваль вӑл пирӗн. Спорт фестивалӗ ӑмӑрту тесен тӗрӗсех мар. Мӗншӗн тесен кунта пуҫтарӑннисем мала тухассишӗн тупӑшмаҫҫӗ. Кашниех кӑмӑллакан спортпа вӑхӑта усӑллӑ та интереслӗ ирттерме килнӗ. Нумайӑшӗ валли кунта пулса курни те пысӑк ҫитӗнӳ тата чӑн-чӑн уяв шутланать. Юлашки ҫулсенче республикӑра шашка-шахматла вылякансен йышӗ ӳссе пырать. Хальхинче Чӑваш Енри 200 шкул ачи Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче хӑйсен ӑсталӑхне тӗрӗслерӗ. Ҫак кӑсӑклӑ вӑййа ачасем 4 ҫултанах вӗренме пултараҫҫӗ. Аслӑраххисене шахмат йӗркине паллашма пӗр сехет те ҫитет. Хальхи вӑхӑтра интернет уҫлӑхӗнче те видеоуроксем, сӗнӳсемпе канашсем ҫителӗклӗ. Анчах чӑн-чӑн ӑста вӑйӑҫӑ пулма вӗрентекен кирлӗ. Чӑваш Енри шахмат федерацийӗ ҫак вӑййа ачасене явӑҫтарма нумай проект пуҫарнӑ. Шкул умӗнхи шӑпӑрлансем, шкул ачисем, ача ҫурчӗсенче ӳсекенсем валли ӑмӑртусем ирттерет вӑл. Хальхинче унта 47 шкул ушкӑнӗ хутшӑнчӗ. Кунта ҫӗнтерекенсем Пӗтӗм Раҫҫейри Шурӑ ладья ӑмӑртӑва кайма пултарӗҫ. Ҫак тивӗҫе кӑҫал Ҫӗнӗ Шупашкарти 8-мӗш шкулта вӗренекенсене шанса пачӗҫ. Шупашкар хули ҫак кунсенче пысӑк шайри ӑмӑрту ирттерет. Раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче ирӗклӗ кӗрешӳ енӗпе хӗрарӑмсен тӗнче кубокӗ уҫӑлчӗ. Унта Раҫҫей, Япони, Америкӑри Пӗрлешӳллӗ Штатсенчи, Монголи, Швеци, Украина, Азербайджан спортсменкисем хутшӑнаҫҫӗ. Чӑваш Ен кунашкал ӑмӑртусене ирттерме хатӗр. Тӗнче кубокӗ Шупашкара киличчен Япони, Франци ҫӗршывӗсенче тата Питӗрпе Красноярск хулисенче пулнӑ. Халӗ вара тӗнчери чи паллӑ та пултаруллӑ спортсменсем Чӑваш Енре. Раҫҫей ушкӑнӗнче 16 хӗр тӗнче кубокне ҫӗнсе илессишӗн тупӑшать. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Ен спортсменки Вероника Чумикова та. Ҫапла хавхалантарчӗҫ пирӗн ҫӗршыв ушкӑнне ӑмӑрту пуҫланнӑ чух. Чӑн малтан вӗсем чи вӑйлӑ командӑсемпе Америка, Япони тата Швеци ушкӑнӗсемпе тытӑҫӑва тухаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫӗкленӳ паракан сӑмахсем кирлех, вӗсем ҫӗнтерме вӑй-хӑват парса тӑраҫҫӗ. Акӑ чӑваш хӗрӗ Вероника Чумикова татами ҫине тухма вӑйне пуҫтарать. Ӑмӑртӑва хатӗрленнӗ чухне хӗрсем пӗр-пӗринпе вӑй виҫсе курнӑ. Анчах та ҫак Америка хӗрӗпе вара Вероника тытӑҫса курман пулнӑ тет. Йывӑрлӑха пӑхмасӑр пӗтӗм вӑйне пуҫтарса вӑл ӑна парӑнтарма пултарчӗ. Чумикова ҫӗнтерӗвӗ Раҫҫей командине шута танлаштарма май пачӗ. Эпир кашни ҫулах Раҫҫей Федераци Кубокне ирттернӗччӗ. Хӗрарӑмсем хушшинче кӗрешсе татами ҫинче хӑйсен вӑйсене кӑтартасси пирки. Кӑҫалхи ҫул 2017 ҫулта пирӗн патӑрта пӗтӗм тӗнчери кубока ҫӗнсе илесси пирки питӗ вӑйлӑ сакӑр ҫӗршывран килнӗ командӑсем кӗрешеҫҫӗ. Эпӗ ӗнтӗ Раҫҫей Федераци командишӗн паянхи куна питӗ хытӑ алӑ ҫупса, эмоцисене парса вӗсем ҫӗнтерсе илессе шанса тӑратӑп. Раштав уйӑхӗн 4-5-мӗшӗсенче вара Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче тепӗр пысӑк ӑмӑрту. Раҫҫейри ирӗклӗ майпа кӗрешекен хӗрсемпе хӗрарӑмсем республика Пуҫлӑхӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн тупӑшӗҫ. Ҫитсе курма васкӑр. Ҫакӑнпа вара хамӑр кӑларӑма вӗҫлетпӗр те тепӗр эрнеччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.